Ntawm no yog txuas ntxiv mus rau paj ob. Dhau lub sij hawm dej nyab ntiaj teb lawm, Nom Hes cov xeeb ntxwv rov huaj vam coob tuaj. Lawv kuj rov muaj lub siab twm xeeb, muab hlob li qub tuaj thiab. Lawv rov tsis paub txog tias muaj Tswv Ntuj lawm. Lawv thiaj los sab laj tias, peb yuav tsum los koom siab puab ib lub pej thuam siab siab kom mus txog saum lub ntuj. Lawv tis npe rau lub pej thuam ntawd tias pej thuam Npa Npe. Ces lawv tab tom pib puab lub pej thuam. Tswv Ntuj thiaj hais tias, haiv neeg no kuv tau tsim lawv los ua ib haiv neeg xwb, kom lawv thiaj muaj kev sib hlub, tab sis lawv tsis hwm kuv, lawv tseem thuam kuv. Yog vim lawv xav ua ntau haiv neeg, cia kuv muab lawv los faib ua ntau haiv neeg. Sij hawm ntawd lawv tab tom siv zog puab pej thuam, ces Tswv Ntuj tso ib nthwv cua hlob los nplawm lawv sawv daws ntog tas hauv av. Thaum lawv sawv daws sawv tau los ces koj hais lus rau kuv los kuv tsis paub, kuv hais lus rau koj los koj kuj tsis paub thiab. Nyias hais nyias xeem lus sib txawv lawm. Tsis tas li ntawd, ntsej muag los kuj sib txawv tas lawm thiab. Ces lawv thiaj tso lub pej thuam tseg tsis puab ntxiv. Nyias khiav nyias mus nyob thoob ntiaj teb. Li nej qhov muag tau pom niaj hnub no, muaj ntau pua haiv neeg sib txawv nyob ntiaj teb no, nyias hais nyias ib xeem lus txawv. Yog nej tsis tau paub txog lub hauv paus, ces nej yuav xav tias ntshe thaum ub Tswv Ntuj yeej ib txwm tsim kom nyias muaj nyias poj yawm, tab sis qhov tseeb ces tas ntiaj teb neeg sawv daws puav leej yog xeeb ntxwv los ntawm Nraug Oo thiab Nkauj Iab los yog Adas Evas los xwb, tsis muaj lwm tus nyob qhov twg hlo li lawm. Dhau ntawd los neeg ntiaj teb thiaj sib ncaim mus ua ntau pua haiv neeg nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no raws li nej qhov muag tau pom niaj hnub no ntag. Tas sawv daws tsis paub txog Tswv Ntuj lawm, ces txhua haiv neeg nyias thiaj mus teev dab teev mlom raws li nyias cov poj yawm qhia los. Lub caij ntawd Tswv Ntuj pom tias neeg ntiaj teb tsis muaj tus paub txog Tswv Ntuj lawm, ces Tswv Ntuj thiaj tuaj xaiv Anphas los ua thawj tug neeg paub Tswv Ntuj thiab teev Tswv Ntuj, uas yog haiv neeg Yixalayees lawv tus yawg koob. Tswv Ntuj hais rau Anphas tias, Koj tso koj txiv koj tsev neeg tseg, Koj mus nyob lub teb chaws kuv yuav qhia rau koj. Kuv yuav muab koj los ua ib haiv neeg loj. Kuv yuav foom hmoov zoo rau koj, kom koj lub npe nto moo loj nyob rau ntiaj teb no. Tom ntej no mus, tas ntiaj teb neeg yuav tuav txog koj lub npe los sib foom hmoov zoo. Thiab kuv cog lus rau koj tias kuv yuav yog koj tus tswv ntuj, koj yuav yog kuv haiv neeg mus ib txhis. Dhau ntawd los tsuas muaj haiv neeg Yixalayees thiaj yog haiv neeg paub Tswv Ntuj thiab teev Tswv Ntuj xwb. Dua li txhua haiv neeg ces nyias mus teev dab qhuas raws nyias poj yawm qhia, los yog ua raws li dab ntxwg nyoog qhia rau neeg xwb. Vim sawv daws tej poj yawm yeej mus zwm rau dab phem txij hnub nraug oo nkauj iab, nkawd tsis mloog Tswv Ntuj lus. Nkauj iab mus ntseeg dab phem ntxias, nws noj lub txiv toj txiv taug uas Tswv Ntuj txwv tsis pub noj los lawm. Hnub no yuav qhia qhov tseeb rau nej paub zoo li no. Niaj hnub no nej pom muaj ntau txoj kev teev hawm, xws li teev mlom Npudas los yog Npudis, teev Muslim los yog Musulman, los yog teev dab qhuas poj yawm. Tsis tas li no, neeg tseem muaj ntau txoj kev teev hawm dab qhuas uas tsis tau muab los piav rau hauv no thiab. Txhua txoj kev teev hawm no tsuas yog neeg lub tswv yim yuam kev thiab neeg ob txhais tes tsim tawm los rau neeg teev xwb, tsis yog ib txoj kev teev hawm muaj txoj sia tuaj ntawm Tswv Ntuj tuaj. Txoj kev teev hawm tseem ceeb thiab yog teev tus tseem Tswv Ntuj, nws tsuas muaj txoj kev mloog Yexus cov lus qhia kom paub txog tus tseem Tswv Ntuj txoj kev hlub neeg xwb. Vaj Yexus yog Tswv Ntuj Leej Tub, tus cawm qab ntuj neeg kom dim ntawm dab phem txoj kev tuag. Dua li lwm txoj kev ces tsis muaj qhov yuav cawm tau neeg ntawm txoj kev tuag rov mus ciaj ua Tswv Ntuj tub ki li. Nws yog ib co kev teev hawm cuav xwb. Vim li cas ho yuav hais tias yog cuav xwb? Vim tias txij hnub nraug oo thiab nkauj iab, nkawd tsis mloog Tswv Ntuj lus qhia, ces ntiaj teb neeg tau ncaim ntawm Tswv Ntuj mus zwm rau dab phem lawm. Ces dab phem yeej paub ntsoov tias muaj ib hnub tom ntej Tswv Ntuj yeej yuav rov tuaj cawm kom tau neeg ntiaj teb dim ntawm dab phem mus xwb. Ces dab phem thiaj maj zeeg tuaj tshoj Npudas siab kom los qhia txoj kev teev hawm mlom no ua Yexus ntej 543 xyoos, kom xwv thaum Yexus los txog ces neeg ntiaj teb txoj kev teev hawm mlom twb ruaj cag kho lawm, ces neeg thiaj yuav tsis mloog Yexus lus qhia. Tab sis lub caij ntawd neeg ntiaj teb tseem tsis tau vam meej. Neeg yuav mus tshaj Npudas txoj kev teev mlom rau neeg ntiaj teb tsis yooj yim. Npudas los qhia kev teev mlom ua ntej rau lub teb chaws India. Ces nyob ze rau sab teb chaws neeg tawv daj Axis, ces cov neeg tawv daj feem coob thiaj txais txoj kev teev mlom coob dua cov neeg tawv dawb Europe. Ces neeg tsis paub qhov tseeb, neeg xav tias mlom thiaj yog neeg tus huab tais uas pab neeg txhua hnub txhua hmo. Tab sis qhov tseeb ces yog teev dab ntxwg nyoog lub hwj chim xwb. Yog nej leej twg tsis ntseeg tej lus tau hais no, nej kuj mus saib hauj sam cov teev mlom, ces nej yuav pom lawv puab cov duab nab duab zaj loj loj tuaj kub tuaj kaus, qhov ncauj rua ras, kaus hniav liab ploog. Qhov no txhais tau hais tias yog teev hawm tus nab txheej thaud los ntxias nkauj iab noj lub txiv toj txiv taug uas Tswv Ntuj Txwv tsis pub noj lub hwj chim xwb. Niaj hnub no haiv neeg Suav cov teev hawm mlom, hnub twg yog lawv ua ib lub koob tsheej loj xws li tsiab peb caug los xij, lawv yeej kwv kiag tus duab zaj ua ntej, ces cov pej xeem mas tshuab qeej tshuab raj ntaus nruas qw los vaj vab lawv qab xwb. Qhov no los kuj yog qhia tau hais tias yog teev tus nab txheej thaud lub hwj chim xwb. Tab sis yog vim dab phem npog neeg lub qhov muag thiab muab neeg lub hlwb npog lawm, kom neeg lub qhov muag thiab muab neeg lub hlwb kaw kom neeg txhob paub txog tus tseem Tswv Ntuj lawm, kom xwv neeg thiaj teev hawm dab phem mus ib txhis tsis xeev rov qab los teev tus tseem Tswv Ntuj. Nyob hauv peb haiv Hmoob ib txwm poj ua tseg yawm ua cia peb kev teev dab qhuas, mas peb yeej tsis muaj qhov yuav puab ib tug mlom los yog ib tug duab dab tsi los teev li. Tab sis txij xyoo 1975 teb chaws tawg peb khiav los rau sab Thaib teb, nyob hauv lub yeej thoj nam Vib Nais, muaj ib pab Hmoob uas lawv hais tias lawv yog lub koom haum Haum Xeeb, mas lawv tau puab ib co duab neeg thiab tseem puab ib tug duab npua, ib tug duab nab, ib tug duab zaj coj los teev hawm. Mas qhov no kuv hais rau nej tsis yog thuam Hmoob os, qhov no mas hais raws li kev muaj tseeb xwb. Nej cov uas tso siab rau cov duab no los nej txhob cem kuv thiab nej txhob ntxub kuv, qhov no yog qhia ib qho tseeb tseeb rau nej. Mas tej duab nej puab no los yeej yog dab ntxwg nyoog lub hwj chim xwb. Kuv qhia rau nej hais tias nyob hauv txoj kev teev hawm nyob ntiaj teb no, txhua txoj kev teev hawm tsuav yog muaj tus duab nab duab zaj ces yeej yog dab ntxwg nyoog lub hwj chim tshoj nej kom nej ua li ntawd xwb. Vim hais tias dab Ntxwg Nyoog thaum ub nws coj txoj kev tuag tuaj tsim txom noob neej, mas nws yog txia ua ib tug nab tuaj ntxias Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd. Ces niaj hnub no yog leej twg teev nab teev zaj, ces yeej yog dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim xwb na. Nyob hauv peb Hmoob zaj taw kev muaj ib nqe hais li no: Thaum ub neeg tseem pom tau dab, ces neeg siab phem, neeg tswv yim loj, neeg pheej muab dab coj mus ntxias muag noj. Dab thiaj mus nqa hmoov tshauv pem Ntxwg Nyoog los nphoo neeg qhov muag, ces neeg thiaj tsis pom dab lawm. Tab sis qhov tseeb ces tsis yog neeg tswv yim loj, neeg pheej muab dab coj mus muag noj li cov laus hais ntawd. Dab yeej muab tshauv los nphoo neeg qhov muag, txij hnub dab los ntxias tau Nkauj Iab noj lub txiv toj txiv taug uas Tswv Ntuj txwv tsis pub noj los lawm. Lub sij hawm Vaj Yexus yug los qhia Tswv Ntuj txoj kev cawm neeg, tau kom tau yeej dab phem txoj kev ntxias neeg mus zwm rau txoj kev tuag, mas sab teb chaws Arab los yog sab teb chaws Middle East, kwv yees li 70% puav leej tso lawv poj yawm tej kev dab qhuas tseg, tig los teev hawm Tswv Ntuj huv si. Tab sis lub sij hawm ntawd dab Ntxwg Nyoog pom tias nws yuav tsis yeej Yexus, ces nws thiaj tig loo rov los tshoj Mahomet los qhia kev teev hawm Muslim los yog Musulman nyob rau sab teb chaws Arabis. Ces sab teb chaws Middle East ntawd thiaj rov thaub qab tig rov mus teev hawm txoj kev ntseeg Muslim los yog Musulman tag nrho sab teb chaws ntawd huv si. Nej hnov qhov kuv hais no tej zaum nej yuav tsis ntseeg, tab sis nws muaj tseeb zoo li ntawd. Niaj hnub no nej pom nyob sab teb chaws ntawd, lawv ua rog tsis paub muaj lub chaw xaus li. Lub teb chaws tas lub teb chaws twb pib tuaj lawm. Yog vim dab tsi? Hais txog qhov no mas txhais tau hais tias yog Tswv Ntuj muab txim rau cov teb chaws ntawd xwb. Vim cov teb chaws ntawd lawv tig rov ntxeev siab rau Tswv Ntuj, lawv rov mus teev dab Ntxwg Nyoog lawm. Hais rau nej tias nyob ntiaj teb no yog leej twg ntxub Yexus, ces tus ntawd nws yeej yog ib tug tawm tsam Tswv Ntuj mus tuaj dab Ntxwg Nyoog tog lawm ntag. Nej puas pom niaj hnub no sab teb chaws ntawd cov neeg ntseeg Muslim mas ntxub cov neeg ntseeg Yexus kawg? Vim dab Ntxwg Nyoog yog tus ib txwm tawm tsam Tswv Ntuj txij puag thaum lub hauv paus los txog hnub no. Vim li cas ho yuav paub tias yog Tswv Ntuj muab txim rau cov teb chaws sab teb chaws Middle East ntawd rau txim? Nws muaj zoo li no: Thaum ub Tswv Ntuj xaiv tau haiv neeg Yixalayees los ua thawj haiv neeg paub Tswv Ntuj thiab teev Tswv Ntuj. Mas yog hnub twg lawv ntxeev siab mus teev dab, ces Tswv Ntuj muab txim rau lawv ntag. Thaum ub Tswv Ntuj muab txim rau lawv mas muaj ob yam zoo li no. Yam ib, Tswv Ntuj mus tshoj kom lwm haiv neeg tuaj ua rog tua lawv, ua kom lawv swb rog rau luag, ces luag muab lawv ntes coj mus rau txim ua qhev, ces Tswv Ntuj mam li tshoj tej tus neeg siab ncaj los qhia rau lawv paub tias, vim nej tau tso nej tus Tswv Ntuj pov tseg, nej ntxeev siab mus teev dab li pej kum neeg lawm, ces lawv mam tig rov los teev Tswv Ntuj, ces lawv thiaj rov tau nyob thaj yeeb dua. Yam ob, yog hnub twg lawv rov ntxeev siab mus teev dab li luag pej kum neeg, ces Tswv Ntuj tso tus mob aws los rau lawv kom lawv tuag pawg lug, ces Tswv Ntuj mam li tshoj tej tus neeg siab ncaj los qhia rau lawv tias, vim nej tso nej tus Tswv Ntuj uas hlub nej pov tseg lawm, nej rov mus teev dab li lwm cov neeg pej kum lawm, ces lawv mam tig rov los teev Tswv Ntuj, lawv thiaj rov tau nyob thaj yeeb li qub. Lub caij Yexus tuaj qhia txoj kev teev hawm Tswv Ntuj rau neeg ntiaj teb ntawd mas, tas cov teb chaws nyob sab teb chaws Meluij ntawd, kwv yees li yog 70% puav leej tso kev teev dab qhuas poj yawm tseg, tig los teev hawm Tswv Ntuj. Tab sis txij hnub Mahomes los qhia txoj kev teev hawm Muslim, ces tag nrho cov teb chaws sab Meluij ntawd, kwv yees li yog 90% yeej yog cov tig ntxeev siab rau Tswv Ntuj, rov mus teev dab lawm. Li ntawd niaj hnub no nyob rau sab teb chaws ntawd thiaj ua tsov ua rog sib ntaus sib tua, tsis muaj hnub xaus, yog vim Tswv Ntuj muab txim rau lawv. Kuv ho yuav tig los hais txog peb haiv Hmoob, nws kuj zoo tib yam li ntawd thiab. Niaj hnub no kuv tau hnov muaj ntau leej kwv tij Hmoob seev seev hais tias, ua cas Hmoob twb yog Ntuj tsim los nyob rau ntiaj teb no thiab, cas Tswv Ntuj ho tsis hlub Hmoob, ho tsis muab ib thooj av los ua Hmoob tug rau haiv Hmoob nyob, kom xwv txhob raug luag lwm haiv neeg quab yuam tsim txom caij tsuj lawm. Yog li ntawd, kuv nug nej tias ua li peb Hmoob puas tau mloog Tswv Ntuj tej lus qhia? Kuv hais rau nej tias, niaj hnub no kuv pom peb haiv Hmoob mas tawv ncauj cas thawj npaum nkaus li thaum ub haiv neeg Yixalayees ntag. Nej sim tsa qhov muag ntsia saib. Niaj hnub no cov teb chaws muaj kev txawj ntse siab thiab vam meej nyob ntiaj teb no saib, luag twb muab luag poj yawm tej kev cai dab qhuas tso pov tseg los tau 2000 tawm xyoo los lawm. Luag tig mus teev Hawm tus tseem tswv ntuj uas yog tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb, lub hnub lub hli. Nws yog tus tsim kom muaj noob neej los nyob rau ntiaj teb no ntag. Tswv ntuj thiaj pub txoj koob txoj hmoov zoo rau cov haiv neeg teev tswv ntuj. Luag thiaj tau txais tswv ntuj lub txiaj ntsim kev thoob tsib, kev txawj ntse ntawd los ua luag tug. Luag thiaj vam meej nplua nuj tshaj. Peb haiv Hmoob tseem tsis rua qhov muag los pom tej no thiab. Nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no, peb haiv Hmoob nyuam qhuav muaj ib feem pua los nrog tsoom neeg ntiaj teb teev tswv ntuj xwb. Tshuav 99 feem pua ces yog cov tsis to taub thiab thuam txoj kev teev hawm tswv ntuj, thiab tseem thuam peb cov feem tsawg uas mus nrog tsoom neeg ntiaj teb teev tswv ntuj hais tias, nej yog neeg yuam kev, nej tso nej poj yawm tseg, nej ho mus teev luag poj yawm. Nej yog neeg rov taw tuam ntuj lawm. Tab sis qhov tseeb ces twb yog cov teev dab qhuas poj yawm thiaj yog cov rov taw tuam ntuj ntag. Vim kev teev dab qhuas ces yog kev tsis mloog tswv ntuj lus qhia, nws yog kev ntxeev siab rau tswv ntuj lawm, mus zwm rau dab phem lawm ntag. Hais txog qhov no, txawm nej yuav ntseeg tsis tau li hais los xij, tab sis kuv xav kom nej rov mus muab peb tej kev cai dab qhuas poj yawm los tshawb xyuas, kom nej paub meej tias peb cov poj yawm txwv koob lawv txoj kev yog mus dua qhov twg lawm tiag. Ces nej thiaj yuav paub tias cov lus tau hais hnub no tsis yog dag rau nej. Tos kuv ho muaj cuab kav hais cov lus no rau nej los kuv yeej tau los muab tshawb xyuas pom tseeb tias peb cov poj yawm yeej mus zwm rau dab phem lawm tiag tiag li. Hais txog qhov no mas kuv hais rau nej hais tias tsis yog kuv xav thuam peb Hmoob txoj kev dab qhuas, tab sis nws yeej muaj tseeb zoo li ntawd. Qhov tseeb ces yeej yog tseeb. Mas kuv rov hais ib qho rau nej zoo li no. Niaj hnub no peb lub cev, peb txhais ko taw tsis tau mus ncig thoob lub ntiaj teb no, tab sis peb lub qhov muag tau pom nyob hauv lub TV thoob plaws rau lub ntiaj teb no. Peb paub tias nyob hauv ntiaj teb no muaj ntau pua haiv neeg, cov haiv neeg muaj kev txawj ntse siab vam meej nplua nuj los coob, cov haiv neeg tsis muaj kev txawj ntse poob qis txom nyem pluag los muaj coob npaum. Thaum nej pom zoo li no, nej mam tig los muab sawv daws txoj kev ua neej nyob los soj ntsuam saib, ces nej thiaj pom tseeb tias cov haiv neeg muaj kev txawj ntse siab thiab vam meej nplua nuj txoj kev ua neej nyob yog lawv teev hawm tus tseem tswv ntuj uas muaj hwj chim hwj huam loj tag nrho, uas nws lub qhov muag ntsia ntsoov peb niaj hnub no ntag. Nej ho tig mus muab cov haiv neeg tsis muaj kev txawj ntse siab thiab txom nyem pluag txoj kev ua neej nyob los saib yog teev hawm dab qhuas poj yawm. Vim li ntawd, cov haiv neeg no thiaj tsis tau txais Tswv Ntuj lub txiaj ntsim, kev txawj ntse, kev nplua nuj. Vim hais tias tus yuav muab tau txoj koob txoj hmoov zoo, kev txawj kev ntse rau neeg mas tsis yog dab, tsis yog poj yawm muab tau, tsuas kawg yog Tswv Ntuj tib leeg thiaj muab tau rau neeg xwb. Yog nej tsis ntseeg tias peb cov poj yawm yog mus zwm rau dab phem lawm no, cia kuv muab ob peb nqe lus peb Hmoob kev dab qhuas thaum muaj ib tug neeg tas txoj sia nyob ntiaj teb no los piav me ntsis zoo li no rau nej mloog saib nej ho xav li cas txog cov lus no. Peb Hmoob poj yawm txoj kev teev dab qhuas thaum muaj ib tug tuag lawm mas tus txiv qhuab ke yog tus ua thawj nqe kab ke rau tus tuag. Thaum yuav pib los mus ua cov kab ke rau tus tuag mas ua ntej ntawd tus txiv taw kev yuav tsum xub tsim tas txhua yam yuav muab los siv rau tus tuag ntawd, xws li ib, tus txhib ntawg, ob, dej cawv, peb, dej ntxuav muag, plaub, lub tais laig nyag, tsib, hno kho tshaib, rau, qaib hauv ncoo, xya, khau maj khau ntuag, yim, tus nees dab, cuaj, lub hleb, 10, daim ntaub npog ncauj. Raws li tus txiv taw kev cov ntsiab lus nws hais mas nyob hauv 10 yam khoom no yuav muab siv rau tus tuag no mas puav leej yog mus thov ntawm dab Ntxwg Nyoog los huv si. Dhau no mus ces mam pib qhia rau tus tuag hais tias vim li cas thiaj muaj mob muaj tuag los lawm. Zaj taw kev no Hmoob muab hais ua ntau lub ntsiab li Hmoob hais kam, Hmoob pheej hais tias ib rab teb ib tsa txuj. Hmoob cov lus no mas nws tsis tseem ceeb li os, ces Hmoob thiaj hais tias ib rab teb ib tsa txuj. Ib txhia hais tias yog vim thaum ub ntiaj teb raug tsis muaj mob, teb cais raug tsis muaj tuag, vim neeg ntiaj teb nyiam ploj nyiam tuag, ces muab niam cab tua tuaj nruab kab, muab niam cuam tua tuaj nruab kev, muab niam cab los pam ua qauv quaj, muab niam cuam los pam ua qauv nyiav, muab tawv nyuj dub los zoj ua nruas ntaus, muab plhaub mag los ua qeej tshuab, ntaus cuaj qws ces thiaj nrov cuaj suab, deeg daws txog Ntxwg Nyoog lub ntuj ntsuab. Ntxwg Nyoog thiaj hais tias, ntiaj teb tim qas tsi, teb cais tim li cas, yuav nrov deeg qas daws tuaj txog kuv txiv yawm Ntxwg Nyoog lub ntuj ntsuab. Ces Ntxwg Nyoog thiaj tso mos ntsuab tuaj tshuaj. Ces mos ntsuab thiaj rov mus hais rau Ntxwg Nyoog tias, yog ntiaj teb Muab niam cab tua tuaj nruab kab, muab niam cuam tua tuaj nruab kev. Muab niam cab los pam ua qauv quaj, muab niam cuam los pam ua qauv nyiav. Muab tawv nyuj dub los zoj ua nruas ntaus, muab plhaub mag los ua qeej tshuab. Ntaus cuaj qws thiaj nrov cuaj suab deeg daws tuaj txog koj txiv yawm Ntxwj Nyoog lub ntuj ntsuab. Ces Ntxwj Nyoog thiaj hais tias, Au, yog ntiaj teb nyiam ploj nyiam tuag, ces cia kuv tso mob tso tuag mus rau ntiaj teb. Tab sis qhov no tsis muaj tseeb li peb Hmoob cov poj yawm hais ntawd. Qhov muaj tseeb ces tsis yog tua niam cab niam cuam, ho yog tua ib tug neeg kiag thiaj ua tau ib tug nywj rau peb ntiaj teb neeg ris hnyav kawg nkaus li. Vim dab Ntxwg Nyoog txia ua ib tug nab tuaj ntxias tau Nrog Oo thiab Nkauj Iab noj lub txiv toj txiv taug uas Tswv Ntuj tau ceeb toom rau Nrog Oo thiab Nkauj Iab tias, neb yuav tsis txhob noj tsis txhob kov li. Yog neb noj neb kov hnub twg ces neb kawg tuag xwb. Mas txoj kev tuag no twb yog dab Ntxwg Nyoog muab coj los tsim txom noob neej txoj sia los peb cov poj yawm txwv koob lawv yog ib co neeg ruam npaum li no, es lawv tseem rov tig muab lub txim tuag no nog rau neeg ris hais tias yog neeg nyiam ploj nyiam tuag, es thiaj muab niam cab niam cuam tua los pam ua qauv quaj qauv nyiav. Mas nej mloog tej no mas peb cov poj yawm txwv koob lawv mas ruam kawg nkaus li. Tab sis vim dab Ntxwg Nyoog siab phem, nws tuaj ntxias tau Nkauj Iab Nrog Oo noj lub txiv toj txiv taug no lawm ces neeg ntiaj teb thiaj tau txais txoj kev tuag no los txog niaj hnub no kiag. Vim li ntawd, Tswv Ntuj thiaj muaj ib lo lus sau tseg hais tias, tus nab siab phem diam, tiam sis muaj ib hnub ib tug poj niam yuav yug ib tug tub los tsuj tus nab taub hau. Lo lus no yog hais txog tias muaj ib hnub niam Mab Liab yuav yug Tswv Ntuj Leej Tub uas yog Vaj Yexus los rhuav tus nywj tuag thaum ub tus tij tau tua tus kwv tuag. Tus tij thiab tus kwv ntawd ces Hmoob hais tias nws yog Cim Tuj thiab Qav Kaws nkawd ntag. Luag lwm haiv neeg hais tias yog Kas Ees thiab As Npes. Tab sis peb cov poj yawm txwv koob lawv muab hais ua paj lug, ces lawv hais tias yog Cim Tuj tua tus Qav Kaws xwb. Nyob hauv peb Hmoob cov tseem coj txoj kev teev hawm dab qhuas poj yawm, mas thaum muaj ib tug tuag lawm ces tus txiv taw kev thiaj los hais zaj taw kev qhia rau tus tuag tias, thaum ub ntiaj teb raug tsis muaj mob, teb cais raug tsis muaj tuag, vim Cim Tuj siab tsis zoo, Cim Tuj muab Qav Kaws tua tuag los lawm. Thaum Qav Kaws nyob ces neeg ntiaj teb nqaij yog nqaij pob ntoos, txhav yog txhav pob zeb, txawj mob los txawj zoo, txawj tuag los txawj feb. Zaum no Cim Tuj siab tsis zoo, Muab qav kaws tua tuag los lawm ces neeg ntiaj teb nqaij yog nqaij ciab zib, txhav yog txhav plaub mag. Tshav ntuj ces nqaij ciab zib yuav yaj li tshaws, los nag ces txhav plaub mag yuav dam li daws. Tab sis qhov muaj tseeb ces tsis yog tua tus qav kaws os, ho yog tus tij tua kiag tus kwv tuag ntag, thiaj ua tau ib tug nywj tuag rau peb ntiaj teb neeg ris hnyav kawg nkaus. Los txog rau peb niaj hnub no, nyob hauv peb Hmoob zaj taw kev ntu xa mus cuag poj cuag yawm, nws kuj hais zoo li no: Tav no leej tub tuag, koj tuag, koj ua leej tib neeg nyob rau ntiaj teb, koj muaj ib tug ntsuj peb tug plig. Ntsuj duab ntsuj ce tuag tas, tshuav ntsuj plig tuag tsis tas. Muaj ib tug ces yuav mus zov qhov hleb qhov ntxa, muaj ib tug ces yuav mus thov ntaub thov ntawv rov los thawj xeeb lawm ntiaj teb. Muaj ib tug ces yuav ntim tau lub txiaj zam lis yeev, yuav los mus nrhiav poj nrhiav yawm. Zoo li leej tub tuag, koj tuag sawv kev li tsees yuav los mus nrhiav koj pog koj yawm. Koj yuav nco ntsoov tuaj ntawm ncauj, cim ntsoov tuaj nruab siab. Koj yuav ncig yeev tuaj nram tiaj. Koj yuav mus nce hlo ntxwj sib nyoog tus ntaiv nyiaj. Zoo li leej tub tuag, koj tuag sawv kev li tsees los mus nrhiav koj pog koj yawm. Koj yuav nco ntsoov tuaj ntawm ncauj, cim ntsoov tuaj nruab plawv. Koj yuav ncig yeev tuaj nram tus, koj yuav mus nce hlo ntxwj sib nyoog lub tus ntaiv kub. Ib hnub koj nce ib qeb, ob hnub koj nce ob qeb, peb hnub koj nce peb qeb. Lawv suav li no mus txog ib tsug 13 hnub, ces lawv hais tias yog nce nto 13 qeb lawm, ces yog nce nto ib lub teem txwv lawm. Ntu hais tias yog mus txog rau poj yawm teb lawm. Nws hais zoo li no: Zoo li leej tub tuag, koj tuag sawv kev li tsees yuav los mus nrhiav koj pog koj yawm. Koj yuav nco ntsoov tuaj ntawm ncauj, cim ntsoov tuaj nruab siab. Koj yuav mus qhib tau ntxwj sib nyoog lub rooj vag zeb. Koj tig ntiaj lees rov saib qab ua ciav, yuav pom tau koj poj koj sev, koj tub koj ntxhais quaj pos muag nti nyob lawm ntiaj teb. Koj tsa zaj muag saib rov tom ntej, yuav pom tau koj pog koj yawm nyob tau 98 pes tsawg zej. Tav no leej tub tuag, koj tuag sawv kev li tsees yuav los mus nrhiav koj pog koj yawm. Koj yuav nco ntsoov tuaj ntawm ncauj, cim ntsoov tuaj nruab plawv. Koj yuav mus qhib tau li plho ntxwj sib nyoog lub rooj vag tsis tseev kom nrov. Koj yuav tig ntiaj lees saib qab, yuav pom tau koj poj koj sev, koj tub koj ntxhais quaj pos muag nti nyob lawm ntiaj nrag. Koj tsa zaj muag saib rov tom ntej, yuav pom tau koj pog koj yawm nyob tau 98 pes tsawg zos. Zaj taw kev cov ntsiab lus xa tus tuag mus txog poj yawm ces hais li no ntag. Zaj qeej tu siav Nws kuj hais li zaj taw kev thiab. Muaj ib nqe hais li no: Thaum tus txiv qeej yuav los xa tus tuag mus cuag poj cuag yawm, nws tshuab hais tias, Tav no leej tub tuag, koj ua leej tib neeg nyob lawm ntiaj teb, koj muaj ib tug ntsuj peb tug plig, muaj ib tug ces yuav mus zov qhov hleb qhov ntxa, muaj ib tug ces yuav mus thov ntaub thov ntawv rov los thawj xeeb, muaj ib tug ces yuav ntim tau lub txiaj zam lis yeev yuav los mus cuag poj cuag yawm. Koj qaib qua si laws ua koj ntej, koj lawv koj qaib qab, koj yuav nce hlo mus txog ntxwm sib nyoog, cuaj ntsug kab los sib tshuam, yim ntsug kev los sib lig. Muaj ib txoj tuaj pem toj, yog tau poj mab yawm suav txoj kev mus ua luam ntaub coj luam xov. Muaj ib txoj tuaj nram hav, yog poj mab yawm suav txoj kev mus nrhiav hnav. Muaj ib txoj tuaj nruab nrab, yuav pom hneev khau maj khau ntuag los lawm lwj sis hlaw, thiaj yog koj kab koj kev mus cuag koj pog koj yawg no na leej tub tuag. Tav no leej tub tuag, koj ntim tau lub txiaj zam lis yeev sawv kev lis tsees los mus nce hlo txog pem ob niam txiv dab zov rooj ntug. Leej niam tuav nplawm hlau, leej txiv tuav nplawm tooj nrov li nrawv. Koj tsis tim ntshai, koj nam li qees mus, koj hais tias koj nyob lawm ntiaj teb, koj txoj sia txoj pa tu nrho, koj vuag yees nthab los plam ntawm npab, koj vuag yees tsev los plam ntawm tes. Koj nyob tsis tau, koj thiaj txia ntshis ua lub dub. Koj yuav los mus ua ntxwj sib nyoog tus tseem tub no na leej tub tuag. Zaj qeej tu siav nqe xa mus cuag poj cuag yawm ces hais li no. Nyob hauv zaj txiv xaiv Foom Kom, nws kuj muaj ib ntu hais li no thiab. Zoo li txhua niaj mus txhua xyoo, zoo nws laus niaj zoo nws laus xyoo, nws laus yuav caij tau nws laus tus txiv nees tshaj tsum mus ua qhua. Xyoo no tsiv nws laus niaj tsiv nws laus xyoo, nws laus cev qaij qaug li yees yuav los mus caij tau lawm ntxwj sib nyoog tus nees txaij nees kws nyob mus tu hlua. Txhua niaj mus txhua xyoo, zoo nws laus niaj zoo nws laus xyoo, nws laus yuav caij tau nws laus tus txiv nees tshaj tsum mus ua qoob. Xyoo no tsiv nws laus niaj tsiv nws laus xyoo, nws laus cev qaij qaug li yees yuav los mus caij tau lawm ntxwj sib nyoog tus nees txaij nees kws nyob mus tu txoob. Zoo li xyoo no nws laus cev qaij qaug li yees yuav los mus nce hlo txog ntxwj sib nyoog tej yam kev, yuav nplua taw li npleev rau ntxwj sib nyoog tus dej ntxheb, yuav tshwm li plaws rau ntxwj sib nyoog lub rooj vag zeb. Zoo li xyoo no nws laus cev qaij qaug li yees los mus nce hlo txog ntxwj sib nyoog tej yam kab, yuav nplua taw li npleev rau ntxwj sib nyoog tej tus dej dag, yuav tshwm li plaws rau ntxwj sib nyoog lub mus rooj vag lag. Cov lus, cov kwv tij Hmoob, thaum nej hnov cov ntsiab lus Hmoob niaj hnub xa Hmoob cov poj yawm los yog tej neeg tas txoj sia nyob ntiaj teb no, tus ntsuj plig mus cuag poj cuag yawm, zaj taw kev, zaj qeej tu siav, zaj txiv xaiv foom kom cov ntsiab lus no lawm, nej puas xav tias peb cov poj yawm lawv txoj kev yog mus dua qhov twg lawm tiag? Puas yog mus ntuj ceeb tsheej los yog mus rau dab ntxwg nyoog teb lawm? Kuv tau muab los piav meej npaum no lawm, yog nej leej twg tseem tsis to taub thiab tseem cem thiab ces yog dab ntxwg nyoog npog nej lub pob ntseg thiab thaiv nej lub qhov muag lawm xwb. Peb neeg ntiaj teb yog Tswv Ntuj me tub me nyuam, nws thiaj hlub peb tas npaum. Nws thiaj tso nws leej tub los yug ua ib tug zoo li neeg ko taub qhia Tswv Ntuj txoj kev cawm neeg ntawm txoj kev tuag, kom neeg rov tau dim ntawm dab phem mus ua Tswv Ntuj tub ki. Li ntawd, hnub no yuav qhia ib yam uas tseem ceeb heev rau nej. Nws zoo li no, saib nej yuav xaiv txoj twg. Peb yug los ua ib leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas txawm yuav muaj pes tsawg txoj kev teev hawm los xij, nws tsis tseem ceeb. Tab sis qhov tseem ceeb ces tsuas muaj ob txoj kev rau peb yuav mus xwb. Ob txoj kev no muaj ib txoj yog qhia txog txoj sia nyob mus ib txhis, muaj ib txoj yog qhia txog kev tuag mus li. Ob txoj kev no saib nej yuav xaiv txoj twg. Yog nej xaiv txoj sia nyob mus ib txhis, ces nej yuav tau txiav siab tso poj yawm txoj kev teev dab qhuas tseg, tig los mloog Vaj Yexus cov lus qhia txog txoj